Ja samo hoću da kažem, hvala ti puno za sve. Ti si mnogo dobar čovjek. You're a really good guy and I really appreciate you giving me those flowers for free last time. You didn't have to do that. Koliko košta sve? Ja hoću da kupim sve. Kako sve? Ja hoću da kupim sve danas. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4. Sve. Drago mi je što ste upozno i znam ko si sad. I pratim te stvar. Hvala, legendo. Bog je dobar, ti si dobar čovjek. Samo napred. Hoćeš? Ajde. Koliko je? Ovo je za tebe besplatno. Stvarno? Stvarno. Hvala vama, brate. Give this to your teta, okay? Ćao. Budi dobar. Ćao. Thank you very much. Izvini, a ovo da? Hvala. Uzmi. Mnogo dobar čovjek, mnogo dobar čovjek. Hvala puno.